يا أيها الذين آمنوا. Saa a ka diyaamu jumaalu le jaŋ? Atolu moolu minnu ye a loŋ ko ali sonta nte Ala la. اتقوا الله حق تقاته. Ali sila Ala la, Ala ɲaasilaŋo bee daŋo la. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saayaa kana ali muta fo ali si a tara ali musilimemaa. الله أكبر. Kiliŋ. Fulanjaŋo aaya, Ala Taalaa ko n ye koteke: يا أيها الناس. Saayiŋ moolu bee le fo. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Ali sila ali Maariyo la, Ala miŋ ye ali daa ka ali bee bondi kee kiliŋ bala, wo le mu bemba Adama ti. الله أكبر. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Wo kee kiliŋo bala, a ye a la musoo dadaa ka a bondi wo le to, wo le mu Naa Hawaa ti. A naata i harijee dinkeeriŋ jamaa la aniŋ dimmusuriŋ jamaa la. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ali sila Ala la, Ala miŋ bi naa ali ɲininkaa la, aniŋ ali la baadiyaalu. إن الله كان عليكم رقيبا. Ala le ka atolu bee korosi, moo wo moo ka miŋ wo miŋ baara. الله أكبر. Kabiriŋ sunkaroo la aayoo ka naa, Ala ka kiilaa kibaari aniŋ a la jamaa moolu. A ka a fo i ye ko, يا أيها الذين آمنوا، atolu moolu miŋ sonta nte Ala Taalaa la, كتب عليكم الصيام. N fele ŋa suŋo le faralaayandi ali kunto de. كما كتب على الذين من قبلكم، komi ŋa a faralaayandi mantoo koteŋolu ma ɲaamiŋ, janniŋ atolu ka naa, لعلكم تتقون. A doobaa to ali si sila nte Ala la. Haa. Bari a naata muru a ko i ye ko, bari n ka ɲiŋ sunkaroo miŋ fo ali ye, niŋ ali maŋ a loŋ, أياما معدودات. Tiloolu loŋ minnu ka konti. الله أكبر. Tiloolu loŋ minnu ka konti. A maŋ ke saŋ 12 bee ali be wo le suŋ na. Niŋ i taata Nabiyillaahi Daawuda la siloo to, wo ka tili kiliŋ suŋ, a ye tili kiliŋ bula. A ye tili kiliŋ suŋ, a ye tili kiliŋ bula. Wo ka a ke wo dammaa le ɲaama. Niŋ i taata doolu la siloo to, wolu ka taa tili 40, i be wo muumee suŋ kaŋ. Bari a ko Muhammadu mantoolu ye ko, أياما معدودات, tiloolu loŋ miŋ be kontiriŋ. A ko i ye saayiŋ, a fele n bi naa balafaa soto la atolu Muhammadu mantoolu ye ɲiŋ karoo faŋo kono. الله أكبر. Haa, kabiriŋ a ko i ye أياما معدودات. A ko فمن كان منكم مريضا. Niŋ miŋ saasaata ali kono, أو على سفر, walla a be taama siloo le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye kilomètre 14 sii, فعدة من أيام أخر. I si sunkaroo bula jee, i ye tiloolu konti, tiloo miŋ ye a loŋ ite ye i mii wo la le, i ye domoroo ke a la le, i ye naa muru, niŋ sunkaroo faata i ye wo tili nangamoo joo. الله أكبر. I maŋ a je Ala ye sooneeyandiroo ke. Please don't forget to subscribe, like and share. VM International, yeah. A ye a ke ɲete, a ye sooneeyandiroo ke ɲete le. Ka a yitandi n na ko maadaama ite maarii maŋ kendeyaa, kuuraŋo miŋ ye a loŋ ko i te suŋo ke la noo a kono, a ko wo to i si domoroo ke walla i ye i miŋ, i ye tiloolu miŋ miŋ, i bi naa wolu joo la le. Niŋ a tara tili 3 le laa, i ye tili 4 le laa, i ye kari muumee le laa, niŋ sunkaroo bota a la ite kendeyaata, i ɲanta wolu bee joo la le. Allahu akbar. Wolu fanaŋ sariyaa ye landiri ɲaa le ke, niŋ i be a joo la aniŋ muŋ ne ɲanta ka ke. I be wo ke la ɲaadii le. I be wolu ke la ɲaadii le, wo le mu i be tiloolu ɲinnu joo la le. Niŋ a ye a tara saasaa le ye i muta jee to, wo to saayiŋ a maŋ jari koteke i ye feŋ doo laa jee. Niŋ a ye a tara ko komi i ye a ke niidiyaa le kaŋ, saayiŋ niŋ i be a joo la i be a fo la, wo to saayiŋ i be punishmentoo laa la jee, i be sumandiroo le ke la, miŋ ye a loŋ ko, misikinoolu ka wolu domorindi tili wo tili. Niŋ i ko misikinoo domorindoo, i be a domorindi la muŋ feŋ ne la, wo le mu ali la bankoo la domoroo mu muŋ ti, i ka wo hapoo le sumaŋ. I ka feŋ jumaa le sumaŋ, wo le نصف صاع, sunkaroo niŋ a faata i ka muudoo miŋ bondi, a la pootibaa, a la haafoo, a la pootibaa faa, wo la haafoo. Niŋ ntolu be a sumaŋ na jaŋ, wo le mu 1 kilo. I be wo le bondi la. Niŋ i maŋ kiloo sumandaŋo loŋ, ɲiŋ sigariti pootoo faa naani, wo le ka taa kaaɲaŋ half kilo fee. Allahu akbar. Niŋ i maŋ wo loŋ, ɲiŋ kilo 2 menteŋ pootibaa, niŋ i ye maanoo ke fo a teema la, walla i ye domoroo ke fo a teema la, wo le mu muddoo ti i ɲanta ka miŋ dii. Allahu akbar. Wo to wo mu ɲumaalu le, moolu minnu ye a loŋ ko i saasaata le, aduŋ saayiŋ i ye a je le ko, ntolu be saasaariŋ ne bari n maŋ jiki n si kendeyaa ɲiŋ saasaa to. Wo to saayiŋ saasaa miŋ be n bala, yaamaroo miŋ be n bulu, dokitaroolu miŋ ye a loŋ lonnaalu le mu, aduŋ lonnaalu meŋ mu i ti i la londoo to i buka nakari ke jee. I ka diinoo la londoo fo ka a yitandi ko niŋ i maŋ domoroo ke ɲiŋ waati kaari, a be ke la i mantooroo sababoo ti, a be ke la i saasaa sababoo ti, a be saasaa lafaa sababoo ti, a si ke noo fo a ye suma i la saatoo la, woto saayiŋ i be domoroo ke la le. Yoo, Ustaz, saayiŋ n si i ɲininkaa, i ye saasaa fo jaŋ, aniŋ i ye taamoo fanaŋ fo jaŋ. So imagine niŋ a ye a tara, bayiri n ka moolu je le minnu ye a loŋ ko i ka taa taamoo jaŋo la. Kiliŋ doolu ka accident soto siloo kaŋ, i ka faa, anduŋ wolu ka wolu la taa ti fereŋ. Doolu bi jee fanaŋ, wolu ka tara saasaariŋ ne, saasaa ɲiŋ kono Ala ka naa i mindiŋo dooyandi jee. Saayiŋ wolu be suŋo joo la noo ɲaadii le, aniŋ fo ɲiŋ duŋ, comme like, niŋ i ye a je n ye i ɲininkaa ɲiŋ na, because n ka moolu je le, i ko niŋ a ye a tara i maŋ taa Makka bari i faata, bari i nene maŋ taa Makka, moo miŋ ye a loŋ ko a be alive, wo si i samba noo hijoo la le, a si i samba noo hijoo la, a tara ite faŋo be faariŋ. Yoo, saayiŋ ɲininkaaroo fanaŋ ka muruŋ naŋ kotenke ɲiŋ dulaa fanaŋ na. Fo ɲiŋ fanaŋ si ke noo le baŋ? Fo i si moo la suŋo ke noo a ye noo le baŋ? Miŋ mu jaabiroo ti, niŋ sunkari karoo loŋ hani. Niŋ a maarii faata luŋo miŋ na, wo luŋ ne a la kuwolu bee banta. Junube maŋ tara safeeriŋ a ye jee, lonnaalu ye kumakaŋo meŋ yitandi. Ɲiŋ be wo lonnaalu kono, Ibnu Bazi ye a yitandi le, a la kitaaboo to, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sawm. A ye a yitandi jee le. Lonnaalu jamaalu ye a fo jee le ka a yitandi ko, tooɲaa tooɲaa niŋ moo miŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono a faata le, julujoo te wo ma koteke. Juloo, i ka moo la suŋ jumaa le juloo joo a ye noo, wo loŋ ŋa laahidoo le taa VM. Nte ŋa laahidoo le taa, nte Imam Oustaz Wuye Njie. Ŋa laahidoo le taa, saasaa le be n baloo kono, niŋ saasaa, niŋ n kendeyaata, n be wo saasaa, n be tili 3 le suŋ na Ala ye. Allahu akbaru. Ŋa laahidoo le taa, n diŋo fele a be taama dulaa, kayiti kuwo le koleyaata a bulu, a maŋ kayitoo soto, bari niŋ Ala ye a deemaa n diŋo ye kayitoo soto, n be tili 3 suŋ na le. Allahu akbar. N be ɲiŋ kaw kuwo laahidoo taa la, nte faŋo le fele n be taama dulaa, kayiti kuwo le be koleyaariŋ n bulu, bari niŋ ŋa kayitoo soto, n be tili naŋgam le suŋ na Ala Taalaa ye. Woto saayiŋ wo mu i kunto laahidoo le ti, i ye miŋ taa Ala ye. Saayiŋ niŋ ite maarii janniŋ wo teema, wo keta fo ka baŋ, ite maŋ naa suŋo ke fo i faata. Saayiŋ i la moolu minnu ye a kalamuta ko i ye wo juloo ɲiŋ taa le, i ye wo laahidoo taa le, i ɲanta wo joo la i le, i ka a fo le annadru. Allahu akbar. Wo, i si wo ke noo le. Bari sunkaroo niŋ a ye a tara suŋo le mu, i sunta fo sunkaroo kono, i naata saasaa, i naata wo saasaa maŋ ne tu i faata. I faata luŋo miŋ na, wo luŋ ne a kuntuta i la. Allahu akbar. Julu te i la koteke, a maŋ jari fanaŋ i la moolu ye feŋ joo i ye. Wo le ye a tinna i ko, niŋ a ye a tara ko, moo miŋ ye a loŋ ko, faman kana minkum marida, moo miŋ ye a loŋ i saasaata le, aw ala safarin, walla i be taama siloo le kaŋ, fa iddatun min ayyamin ukhara. Ka taama siloo miŋ fo jaŋ, taama sila jaŋo loŋ, i maŋ jaati soto jee, i maŋ feŋ soto i be sunteeraŋ ke la miŋ na, i ye a landi i ye le ko i si domoroo ke. A maŋ daŋ wo la, a ko wa ala alladhina, moolu kaŋ koteke, yutiqunahu, moolu miŋ ye a loŋ suŋo ka koleyaa i bala keebaayaa saabu kamma la. A kotoota le, a buka ate suŋo ke la noo. Doolu bi jee keebaayaata le, Ala ye i siimandi le, keebaayaata le, hani a ye a tara i ye kontoŋo dii i la, i kontonta saayiŋ, niŋ i la mamariŋolu naata i ye ɲininkaa, i kontonta le baŋ, i si a fo i ye, wallahi ntolu maŋ feŋ domo bii, i ye n bali domoroo la le. I ye a je le. Because wo keebaayaata le, fo labaŋ a ka ɲina a la kuwo doolu la. Walla keebaayaa bi jee, saasaa fanaŋ bi jee, miŋ ye a tinna ko keebaayaa ye a tinna ko a maŋ suŋo ke noo, saasaa fanaŋ naata laa wo kaŋ. Saayiŋ wolu maariyolu, i be sumandiroo muudoo le sumaŋ na wolu, wolu te suŋ na. Allahu akbar. I be muudoo le sumaŋ na, i ye a dii wolu la. Wo le ye a tinna a ko wa ala alladhina yutiqunahu. Moolu minnu ye a loŋ suŋo ka koleyaa wolu bulu le. Fidyatun ta'amu miskin. Wolu be muŋ ne ke la, i be miskinoolu le daaɲiniŋ na. Tili wo tili niŋ tiloo boyita, i ye nisfu sa'a sumaŋ, wo loŋ ɲiŋ mudu sumandaŋo, a la haafoo, i be wolu sumaŋ na, i be wolu dii la. Ok. Saayiŋ, Ustaz, ŋa muruŋ naŋ. Anduŋ wo dulaa ɲiŋ seneyaata, anduŋ n jikita ko moolu fanaŋ karanta wo fannaa la le. Woto hani bii doroŋ, alitolu meŋ ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ka ali hakkili bulandi, ali be jiibeeroo daameŋ, wo lemu VM International TV ti. A be ali ye muntoo le, a be ali ye online ne. Niŋ i ko online, wo le muntoo ti, wo le be a foɲo le kono. Bari a be muntoo maafaŋ ne, wo lemu Facebook, aniŋ of course on YouTube. Woto n be a fo la moo wo moo ye niŋ i be ɲiŋ jiibee kaŋ, niŋ a tara i mu musilimoo le ti, anduŋ i be musilimeyaa faasaa kaŋ, anduŋ kodoo te i bulu, feŋ te i buloo kono, ɲiŋ video siyaa, i si a je jamaa ye karaŋ, jamaa ye kuniŋ, jamaa ye faham, aniŋ jamaa fanaŋ ye a loŋ, aniŋ i ye baraajoo fanaŋ soto wo to. Kiliŋ. Fulanjaŋo miŋ ti, wo lemu taa YouTube, i ye a kata, i ye n subscribe, Anduŋ niŋ i ye n subscribe fanaŋ, wo le mu niŋ i ye a moyi subscribe, niŋ ite ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, i maŋ a loŋ muŋ ne mu subscribe fanaŋ ti. Wo le mu feŋ wo le mu miŋ ye a loŋ ko i ɲaa be a la tentiŋ. Niŋ i ye wo ke fo i pareeta, feŋ doo be a bala, wo mu beleŋolu ti, keleŋ, keleŋ, keleŋ. Wo maa doroŋ, i be a je waati wo waati niŋ ŋa programoo ke jee, niŋ ite maŋ ke moo foloo ti, wallahi, ite ke la moo labaŋo ti. Bari niŋ a tara ite subscribe-ta le fo ka pare, a maŋ need i ye feŋ maa wo to, a tu wo to doroŋ fo janniŋ programoo ɲiŋ be semboo soto la. Woto atolu miŋ ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ali kana ɲina de, ali a try, ali ye VM Islamic Talk Show, ali ye a sembentuyandi, i si a je programoo jamaa jamaa si naa noo le. Bari Ustaz, m be a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, a be sunkaroo le kono, dimbaayaa le be a bulu, moolu le be a bulu, hani a maŋ ke Ustaz doroŋ faŋo ti. Bari komi diina programoo, moo bee le danta a la, moo wo moo si kuŋ noo jee le, moo wo moo fanaŋ si naa noo jee le, komi ali ka a je ɲaamiŋ nuŋ. Wo Ustaz, saayiŋ ŋa muru naŋ kotenke, ɲininkaaroo fulanjaŋo miŋ ti. Moolu minnu ye a loŋ ko i ko i ka moolu la neenee, walla i ka Ala la neenee. Niŋ i fintita i ko i be sundiŋ ne. Bari niŋ sunte waatoo siita, i si ke moo foloo ti minnu ye a loŋ ko wolu le be sii la domoroo kunto, walla ka sunteeraalu la suntee taa, walla i ye taa jaamiŋolu to, i ye moolu la domoroolu taa i buloo kono ka a domo. Anduŋ a tara i maŋ suŋ, anduŋ i maŋ suŋ miŋ kamma, wo le mu i la niidiyaa, wo le ye a tinna i maŋ suŋ. Islaamoo ye muŋ ne fo wolu la fannaa la? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. VM, miŋ mu tooɲaa ti, moo miŋ tawta i maŋ suŋ, i ye Ala le soosoo. Allahu akbar. Aduŋ moo miŋ ye Ala soosoo, wo la kiitiyo be miŋ bulu, a be Ala dammaa le bulu. Bayiri Ala le ko i ye ko ŋa suŋo farlayandi i kunto le. Tusi maŋ i soto, tana maŋ i soto, i balanta wo ɲaama, i ko i maŋ taa suŋ na. Walla i ye a bula jee moolu ɲaa la, i ko i ka malu wolu la, i ka taa nukuŋ, i ka domoroo ke. Wo koolaa niŋ sunte waatoo siita, i ka kafu moolu la, i niŋ i ka domoroo ke. Wo mu junuboo miŋ ti, junube jamaa baa le bi jee. Kaatuŋ i ye Ala soosoo le, wo Ala soosoo junuboo, ite be wo kafari la ɲaamiŋ, wo warata baake le. Pour que Ala soosoo, i ye Ala soosoo ɲaamiŋ, janniŋ i be wo junuboo kafari la, wo warata baake le. I ye naa muru kaatuŋ, i ye Ala soosoo miŋ na, niŋ tili kiliŋ, Ala le ko i ye ko i ye suŋ. I ye balanta tawoo kamma, feŋ maŋ i bala, i ye domoroo ke tili kiliŋ. I ɲanta wo tili kiliŋo dammaa joo la, kari fula miŋ be ɲoo noo kaŋ. Allahu akbaru. Kari fula miŋ be ɲoo noo kaŋ, wo loŋ kafaara ti. A kam naata niŋ wo ndoŋ maŋ kiliyaa, daamiŋ ye a loŋ ko, komi saasaa la walla laɲinoo le soto. Hani. Ɲiŋ doo i tawta le doroŋ, i ko m maŋ taa, nte ŋa a je le m maŋ taa suŋ na, walla i siita doroŋ. Saasaa te i la, tusi te i la, i balanta le, i maŋ soŋ suŋ doroŋ. I ka i nukuŋ moolu ma, i ka taa domoroo ke kulloo kono. Pour que i la tili kiliŋ dammaa junuboo kafari, i be kari fula le suŋ na, shahrayni mutatabi'ayni. Kari fula minnu ye a loŋ i be nakiriŋ ɲoo bala. Niŋ i maŋ wo noo, aw it'amu 60 miskina. Walla i la wo tili kiliŋo dammaa i ye miŋ domoroo ke, miskiina 60 i be wolu le daa ɲiniŋ na. I la daasaamoo, i la kontoŋo, i la siimaŋo. Allahu akbar. Ite le ɲanta wo ke la wolu la, tili kiliŋ kontoo la. Niŋ i maŋ wo fanaŋ ke noo, niŋ joŋo be i bulu, wo le ye a kaŋo foroyandi, i ye a bondi joŋyaa. Joŋo, jihadi waatoo loŋ joŋolu ka soto. Kiilaa la jihadi waatoo la, moolu ka moolu kele le, i ka i bondi kaafiriyaa kono, i ye i samba naŋ misilimeyaa kono, minnu ye a loŋ ko i ye i samba naŋ i la dindiŋolu ɲiŋ, i ye naa i ye wolu kuluu, i ka wolu le fo joŋolu. I ka wolu le fo joŋolu. Bari bii jamaanoo la, niŋ i ko i be a compare a la, dulaa doolu niŋ i ye a moyi a si kuyaa i ye, bayiri hani kabi wolu ko a maŋ bo. Bari dulaa doo to, niŋ i taata kitaaboolu to, i ye a juubee, i be a yitandi la i la ko jihadi waatoo le mu i ka joŋolu soto, i ka i samba naŋ. Yoo, i ka moolu miŋ, doolu bi jee i si moo saŋ, niŋ i ye a saŋ, i ye a samba naŋ. Like Bilal, Kiilaa la wadanilaa, alayhi salatu wassalam. A mu nuŋ moo le la joŋo ti, i ka a fo a ye Umayya bun Halaf, kaafiriyaa waatoo. Bari Umayya ka mantoorolu miŋ laa a kaŋ, a niŋ a ka a bula kuwolu miŋ na. A naata Isilaamoo moyi waatoo miŋ na, Kiilaa alayhi salatu wassalam ka misilimeyaa fo ɲaamiŋ, a ye a je ko ɲiŋ diinoo loŋ tooɲaa ti. A dunta wo le kono. Kabiriŋ Muhammad la kumakaŋo futata ɲiŋ kaafiroolu la, a ye Muhammad la saayiba kiliŋ muta. I ye Muhammad la saayiba kiliŋ muta, i ka a fo miŋ ye ko Ammar. I ko Bilal ye ko a buutee. Bilal loota a ye i jiibee, a ye a je ko ɲiŋ be diinoo miŋ to, nte fanaŋ hakiloo be wo diinoo le kaŋ, aduŋ nte fanaŋ lafita ka duŋ wo diinoo le kono. Woto niŋ nte ŋa ɲiŋ busa, woto wo diinoo ɲiŋ yaara nte sondomoo kono, m maŋ a tooɲaayandi. Allahu akbaru. Bilal maŋ soŋ ka a busa, i ye a kata ɲaa wo ɲaa, a ye busoo joloŋ, i ye busoo sika, wo faŋo ye busoo sika a la, a ko a ye m busa, janniŋ i bi naa ite mantoora la. A ko a ye ko hani, a ye busoo fayi. Waatoo le mu, muŋ ye a loŋ ko wo lemu Bilal maarii ti, miŋ ye Bilal saŋ a la joŋ, Bilal maarii. I ka a fo miŋ ye ko Umayyata bunu Halaf. A ko Bilal ye ko m be buutee miŋ ke la i la, kabiriŋ ŋa i saŋ, nene maŋ wo ke i la, bii m be miŋ ke i la, m be yankankati siifaa miŋ laa la i kaŋ, n te a laa la wo kaŋ. Haa, m be i lipa la fo i kuloo niŋ i la suboo ye bo ɲoo bala. Allahu akbar. Anduŋ a ye wo le ke. A ye a lipa le, wo maŋ naa daŋ wo la, a ye a landi tiloo koto, tiloo be kandiriŋ, a ye beroo laa a kaŋ. Bari wo bee, Bilal be ɲiŋ koleyaa bee la, a ka ɲiŋ ne yitandi doroŋ ko Ala kiliŋ ne sotota. Ala kiliŋ ne sotota. Kuu wo kuu niŋ i ye a laa n kaŋ doroŋ, n maŋ sila, n maŋ feŋ miira, Ala dammaa le sotota. Wo Ala wo le ye a tinna i be ɲiŋ laa la n kaŋ. Wo Ala, n laata wo le la. Wo Ala wo le ye ɲiŋ Muhammadu kii n na, aduŋ wo Ala, n bulata wo le la kumakaŋo noo kaŋ. Niŋ i be n faa la, n be faa la wo Ala la kumakaŋo le kaŋ. Niŋ n be baluu la, n be baluu la wo Ala la kumakaŋo le kaŋ. Allahu akbar. Woto Bilal ye ɲiŋ punishment o le taa, a ye i muɲa, a ye Ala muta, fo i ye a je ko a maŋ kuu noo a la, saayiŋ a maarii ɲiŋ kamfaata a kamma. Abubakar naata wo le ɲaama, a ye a tara wo ɲaama, bayiri naafuloo le be Abubakar bulu. A ko n lafita ali ye ɲiŋ saŋ n ma. Bayiri ɲiŋ ka kumakaŋo miŋ fo, wo niŋ ntolu bee be kuu kiliŋo le kunna, n lafita ali ye a saŋ nte ma. Ali a la price o fo, n be a saŋ na miŋ na. Abu Jahali ko a ye ko, bo ntolu bala, ntolu maŋ taa ɲiŋ waafi kaŋ ka a kuluu le, ka a yitandi a la ko joŋo ɲanta soŋ na a maariyo la le. Bari kabiriŋ i ye a je a maŋ soŋ i la, i ko a ye ko a dii n na, dinar 200 dii n na, ŋa a dii i la. Wo ye dinar 200 konti wo le ɲaama a dii i la, i ye a dii a la, kabiriŋ i ye a dii a la, a samba Muhammadu yaa. A ko a ye ŋa ɲiŋ dii i la, ɲiŋ si ke i la kidimandirilaa ti, ɲiŋ si ke i maakoyilaa ti. Allahu akbar. Woto i ye a loŋ Islaamoo ɲiŋ, a ɲanta loŋ na le. Kaatuŋ فإن الصوم ركن من أركان الإسلام. I ye suŋo miŋ je teŋ ti, tunkuŋo loŋ ka bo misilimeyaa la tunkuŋolu kono, يجب على المكلف, ɲiŋ ne waajibiyaata moo mendiŋo muumee la, أن يعرف أحكامه, i ye a loŋ suŋo la kiitiyolu mu muŋ ne ti. ليتجنب مبطلاته, i si a je ko i si jamfa noo suŋo la tiɲaa feŋolu la, feŋo miŋ ye a loŋ ko a si suŋo tiɲaa i ye, i si jamfa noo a la. Haa. فكم من صائم ليس له من صيامه شيء. Sunnaa doolu bi jee, i la wo suŋo i ka miŋ bee ke kenseŋ. Ɲaadi? Parce que i maŋ a la kiitiyo loŋ. Ite sunta i ye a bee ke haraama feŋo jiibiya ti. I sunta i ɲaa be malariŋ haraama feŋo dammaa le kaŋ. I sunta i ye a bee ke bunaafayaa le ti ka moolu dundi ɲoo la. Fo ka ke le sunkaroo kono. Moolu be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la haajoolu ti. I sunta. Haa, i sunta. I ye a je ko nte be sundiŋ ne, i be moolu naafikiyaa la. I be teeroolu kuyandi la. I be haraamu feŋolu juubee la. Miŋ ye a loŋ ko Ala, hani a tara i maŋ suŋ, i maŋ ɲaŋ na ka wolu juubee. Ali si hekatu Ala ye, komi ɲiŋ buluu fiimoolu. I ye suŋ i ye tara moolu kooma kuma la doroŋ. I ye suŋ i ye tara moolu tiiɲaa la doroŋ. Haa? I ye suŋ i ye tara kuu jawoo miŋ ye a loŋ ko Ala ko ŋa miŋ tu jee, ite be wolu bee ke la. Please don't forget to subscribe, like and share. Niŋ i ye tili kiliŋ suŋ, baraajoo miŋ be jee, misaaloo kono, ɲiŋ sunkaroo kono. Niŋ i ko bismillahi rahmani rahim. Ɲiŋ bismillahi rahmani rahim, niŋ i ye a bee konti, harfu 20 wo le kafuta ɲoo kaŋ a la alphabet. Harfu 20 wo le jointa ɲoo kaŋ jee. Wo harfu 20 miŋ jointa jee, ɲiŋ sunkaroo kono, niŋ i ye a fo niŋ liimaaniyaa le kaŋ, i be seneyaariŋ, salijiyo le be i bala, walla i baloo be seneyaariŋ, i ye a fo liimaaniyaa le kamma, puru i ye baraajoo soto jee to. Kabiriŋ i ko bismillahi rahmani rahim, ɲiŋ harfu 20 bee, harfu wo harfu i ka i joo baraaji 200. Allahu akbar. I ko bismi, i ko alif, muŋ be tilindiŋ teŋ, i ye baraaji 200 londi. Baaw, i ye baraaji 200 londi. Siini, i ye baraaji 200 londi. Miimu, i ye baraaji 200 londi. Miimu, i ye baraaji 200 londi. I ye a je le. I ye muru koteŋ alif, i ye baraaji 200 londi. Laam, i ye baraaji 200 londi. Laam, i ye baraaji 200 londi. Haaw, i ye baraaji 200 londi. I ye naa muru koteŋ alif, i ye baraaji 200 londi. Laam, i ye baraaji 200 londi. Raaw, i ye baraaji 200 londi. Haaw, i ye baraaji 200 londi. Miim, i ye baraaji 200 londi. Nuun, i ye baraaji 200 londi. Alif, i ye baraaji 200 londi. Laam, i ye baraaji 200 londi. Raaw, i ye baraaji 200 londi. Yaa, i ye baraaji 200 londi. Miim, i ye baraaji 200 londi. A keta baraaji, a keta harfu 20 ti. Ɲiŋ bismillahi rahmani rahim dammaa, baraaji 200 siiɲaa 10, i ye wo le soto. Ŋa a miira jaŋo kaŋ moo bee le bisimilahi noo. Haa, niŋ i ye a fo siiɲaa kiliŋ dammaa, ɲiŋ sunkaroo kono, a ye a tara i be sundiŋ, i be laariŋ Ala la, aduŋ i ye a ke baraaji ɲinoo le kamma, i ye ɲiŋ ne safee i ye a landi i ye. Allahu akbaru. Anduŋ niŋ i ye kuu kuruŋ kiliŋ fanaŋ baara, i ka a double i ye wo le ɲaama. I ka a double i ye wo le ɲaama. Wo baraajoolu niŋ wo junuboolu, yawmal qiyamati i be wo le landi la, niŋ i ye i landi fo ka baŋ. Ala si a fo n ye ko, فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. Niŋ laakira looluŋo siita, malaayikoolu naata, i ye ite jondiŋo la kitaaboo dii i la, niŋ i la bulubaa karoo la, a loŋ ko ite la kontiboo, i be kontiboo la kontiboo ɲaa la miŋ be sooneyaariŋ, i ye i samba i la moolu kono, minnu mu alijana diŋo ti, i be seewooriŋ. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره, bari i ye moo miŋ sisoo fara, i ye a bulu fuloo dundi jee, i ye a saba a koo kooma la, i ye a la kitaaboo dii a la, فسوف يدعو ثبورا, wo be halakoo le kumboo la. ويصلى سعيرا, i be a jani la jahannama dimbaa la, dimba koridaa la dimbaa la, dimbaa miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye sa'ir. Wo sa'ir la dimbaa kese kiliŋ, niŋ a jolonta duniyaa kono, a be oxygène bee taa la le. يصلى سعيرا. Haa. Woto, hadamadiŋolu yaarafaŋ i na baaroolu, ŋa ɲiŋ miŋ baara, i ye ɲiŋ kumakaŋ kendoo miŋ fo, wo le be tara la laariŋ i la bulubaa karoo la kitaaboo to, wo le be a nene la, i be i la kitaaboo dii la i la bulubaa karoo la. Aayoo doo to Ala Taalaa ko, وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. الله أكبر. فهو في عيشة راضية قطوفها دانية. Moo miŋ ye a loŋ ko, i ye a la kitaaboo dii a la bulubaa buloo la, yawmal qiyamati luŋo la, a exemple niŋ n be a fo la duniyaa kono, a be ke la le ko, ali ye examo le ke, i ye i kumandi, i ko i ye ko VM International, i ko i ye ko naamu, n fele n ti, i ye i buloo wulindi, i ko i ye naanaŋ, ite le ye four star, i be kontaaniriŋ ɲaamiŋ, i ye i la envelope sika, i ye a dii i la, i niŋ a be looriŋ, i la friendsolu be bori la i bala, i be a fo la i ye naa ŋa a juubee, i ye muŋ ne safee i la bukoo kono. Allahu akbar. Laakira be teŋ ne. Allahu akbar. VM, VM International, yeah. VM so, n be ali fee kanoo le la. VM so, n be ali fee daloo le la. VM so, ali naanaŋ n jaŋ niŋ bisaala walla kanoo faŋo le dunta n na, ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM so, n be ali fee kanoo le la. Muna VM, n be fee daloo le la. A pacaki, ali a follow de, wo bitoŋ ndiŋo ɲiŋ. VM so, waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleeriŋ ndiŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. VM so, Ɲancoo bi jee, D-Jobs bi jee, VM bi jee. Dimba.